Yaasheema bwanyima y'ab'eby'obushoboorozi kurutura obutagira kaabuyonjo otaireho n'okugira ngu omutindo gwaryo gubaire guri kubi munonga. Because we have come here a bit late shaaha mwenda tikwija kwikiriza ngu mutaahe but tomorrow your parents mubagambire we are closing this school today. Engineer tarimu nakora eki mwagambire timwamushangamu omu. Omu kasheeshe k'eriizooba haabaho katemba aha ishomero niryo rimwe ahabu abeebembezi nibo bamwe baaza aha ishomero eri kuhikiiriza ekiragiro kya rdc. Aba baareebwaho nibajuguritirana ebigambo na mukama w'eishomero. Friday twamugambira tuti now that it is late abaana tomorrow Kasita nomanya ohu wabiihire bagaruzeyo then sindakikugambiire aha simu ya chairman LC wanu reeba ebishuba tindakikugambiire ekyo. Zipporah Tushemereirwe ori mukuru w'eby'obwegyese aha Bwasheema Municipality yashoboorora ebintu ebireteire eishomero eri ryakingwaho. So we are closing this school so as students you're going to pack your things and go back home and tell your parents that the school you are in is not meeting the required standards as the Ministry of Education requires. So it is not going to operate this year until it make what we want or it meets the minimum requirements that will need this school to operate. Jimmy Mabuhanda ori mukuru w'entebe ya kataano abaire nayomesereza arikugira ngu ebi byona nibirugiirira ahari we kandi yashoboorora nagira ngu okukingaho eishomero eri tikumuharana. Bakaza Kyeihara baateera ebiju abaana bariyo nibagira ki nibeyerera ahakuba kumaara kyona ki aba Build Tomorrow baatwombekyera tikwe abarikureeta tenti baazireeta mbwenu shi ku baakukuteera Even bakukubi bakugira ngu abaana bataahe ahakuba eki n'eki tokiine itwe okashanga even twataho n'omukutu gw'okukurescuinga. Batyo nikwo kushoboorora ngu mukuru w'eishomero naija kujunaanwa nk'amateeka oku garikuragiirira kandi abaana nabo baakoma ebintu byabo baataaha. Ngu akwate ki? Areebe nk'oku yaayebeiringa awutu aha kukora ebi baabaire nibagira ki? Nibamugambira. Waakireeba? Onu man nyomwazyo actually tubaire nitwija owaawe. Nangwa nteerera deputy mugambira nti Denis, mbaire nyine Denis omu motoka. Ogwo ogu naaza kwehakana. Kandi tiyagira ngu tindagambire nawe. Aga gashwa kagira ati tugume omuri Sheema ahabwa Sky TV ag'enshonga.